إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Iblis finn dir, O mo Rab. Iblis, se kisannla? Se limem sef de bann shaytan, papa de bann shaytan. Sa Iblis la, li finn koz avek Allah. Ki li finn dir Allah? Le profet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki li finn dir. Li finn dir, to finn montre tou to bann kreatir sakenn ki so rizk. Iblis pe dir avek Allah, O Allah, to finn montre tou to bann kreatir sakenn ki so rizk. Savedir, tou bann kreatir ki li Allah li finn kre, se Allah tousel le vre kreater, leres tou kreatir. Tou sa bann kreatir ki Allah ena la, li kapav insan, dimoun, li kapav bann djinn, oubien bann zanimo, ki li swa bann zanimo dan later, lor later ou dan lamer, e tou bann kreatir ki ena. Sakenn ladan, Allah finn fini montre zot ki zot bizin manze, bwar. Savedir, zot nouritir trouv ousa. Par exanp, mo pran enn bef, enn mouton, enn kabri, mo amenn poul, laviann, pwason, mo met devan li. Eski li pou manze? Li pou koste, li pou santi, apre li pou kile. Kifer? Pa so manze sa. Allah inn fini montre li ki li bizin manze, so bann lerb, bann laliann. De lot kote, si mo pran enn tig, enn lion, enn tita, mo met fatak devan li, mo met lerb bourik devan li, mo met lerb lelefan devan li, tou kalite, enn variete bann lerb, mo met devan zot, eski zot pou manze? Larepons se non. Kifer? Sa bann la osi, Allah inn fini montre zot ki zot bizin manze lor later. Koumsamem, Iblis, li oule kone so rizk trouv ousa, ki kiksoz ki li bizin manze, bwar. Li dir, O Allah, mwa mo rizk dan ki ete? Kom repons, Rabbul Alamin dir li, dan seki pa finn pran mo nom lor la. La ilaha illallah. Tou manze, tou bwar ki mo konsome, me selman mo pa'nn dir bismillah, kone sa inn vinn halal pou Iblis. Get valer e linportans de seki apel bismillah, au nom d'Allah. Ser frer e ser ser an Islam, konpran sa bout la bien. Nou pa pe dir kan enn dimoun li pe manz pork oubien li pe konsom labwason alkolik, lerla ki shaytan manz avek li, bwar avek li. Sa de natir zot deza haram, sa pork la e sa labwason alkolik la. Li deza haram. Li pa zis ladan, non. Me enn manze ki so natir li halal, li kapav enn briani, ena diri, ena bef, oubien poul, oubien pwason, so pomdeter, li halal, gagn drwa manze. Oubien enn butter chicken, enn naan lay, enn naan fromaz, oubien de lot kote enn diri frir, enn kofta. Tou sa bann nouritir la, zot natir, li deza halal. Atansion, nou al krwar manze haram, oubien bann bwar ki haram, lerla ki shaytan pou manz ar mwa, bwar ar mwa. Non! Sa manze ki mo finn aste avek kas halal, so natir halal, mem ki li halal, hein, koumansman ziska alafin. Mo travay halal, kas ki mo gagne halal, bann kiksoz, bann ingredian ki mo finn aste pou prepar sa manze la, tou halal, sa manze ki halal la. Akoz ki mo pa'nn dir bismillah avan mo konsom li. Sa bwar ki so natir li halal la, li kapav delo, zi, kafe, dite, pe inport ki zafer ki halal, vi ki mo pa finn dir bismillah, mo'nn bwar sa, kone sa inn vinn halal pou shaytan, le modi. Kifer? Parski mo pa finn dir bismillah avan mo konsom li. Donk, ser frer e ser ser an Islam, dan lamezon, bann plas kot nou asize, nou manze, bwar, pli presizeman dan lakwizinn, ena dimoun sou latab manze, kapav tou dan so salon, ekrir laba, pa bliye dir bismillah. Fer li vinn enn rapel. Toulezour, kan mo pe trouv sa, exsepte avan mo manz ninport ki manze, san dir bismillah, mo pa kapav manz li. Kifer? Parski mo'nn gagn pratik. Mo'nn met enn reper dan mo lakaz, toulezour mo res get sa, sa inn fini rant dan mo latet. E koumsa mem ena defwa, bann zenn, mem bann koup, oubien ninport kisannla bann fami, nou abitie al fer enn ti letour, al manz enn ti sorbe, oubien al manze deor, aste enn manze, rant dan loto manze. Ekrir li dan loto kouma enn rapel, pa bliye dir bismillah avan manze. Ena defwa nou bliye, telman pe gagn fin, mo lizie nek bat enn kou, mo trouve, pa bliye dir bismillah, sa vinn enn rapel pou mwa. Mo dir bismillah, answit mo manze, bwar. Pa bliye dir bismillah avan nou manze, bwar, sinon, mem enn manze oubien enn bwar, so natir li halal, vi ki mo pa finn dir bismillah avan mo met sa dan mo lekor, avan mo konsom sa, sa inn vinn halal pou mo lennmi asarne, Shaytan le modi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.